Perdona, ¿de qué vas? De Bárbara, de un videojuego. Gracias. Amigos, estamos aquí en la 16ª edición del cómic y el manga de Castilla y León, desde Valladolid. Acompañadme, vamos para allá.